väga meeldis see üritus. Et miks me just selliste üritustele tulen, on selle tõttu, et võimalik uute nägudega kohtuda, kes on Eesti gaming-maastikul ja tunda ennast kodus. League of Legends on mu lemmik tegelased näiteks Leona, kuna ta on naissoost tank, ehk siis ta lihtsalt hajab sisse ja väga palju crowd controlli teeb. Ja Vladimir, sest tema mängumehaanika on lihtsalt super. Et sa saab minna sisse, teha hästi palju damage'it ja siis sellest eluga välja tulla. Meeskonnal läks veidikene kehvasti. Et me moodustusime alles umbes nii nädal aega tagasi, aga väga palju harjutada ei saanud. Aga ütleks, et selle kohta, kui palju me harjutasime, me saame väga hästi hakkama. Võitsime ühe mängu ja kaks mängu, ühel me diskonnektisime neti tõttu, nii et see on väga aus, aga minu ütleks, et 50-50. Läks. Ei, üritus oli väga tore, selles mõttes, et sai süsteemi ja kõik. Noh, töötas selles mõttes, et see oli väga fun, oli meeleolu ja õhkkond oli super. Kuidas meeskonnal läks? No, meeskond töötas nagu, ta töötame pidi, aga ma ei, läks nagu ebaõnneli väga palju. Meil oli Embrace Endi vastul esimene mäng kohe. Põhimõtteliselt pandi kõige kõvem tiim siin üritusel pandi kohe meile vastu. Siis selle see kottis ära meid ja natukene võttis ego, ütleme, madaldas veids. Võistlus oli pingelesem kui kodus diivanil. Meie oleme siis Tarmo ja Kaupo, niisugused kauplustega on V-Play. Et meie tegeleme igasse lauamängude, kaardimängude, müügi ja ka promomusega Eestis. Et, ka pimedadel õhtudel me võime muud teha peale siis arvutimängimise, mis meil siin selja taga väga toimub. Ja tulimegi siia tutvustama siis niisugust kaardimängu nagu Magic the Gathering. Et arvutimängud ja kaardimängud on omavahel ka päris seotud. Et mõlemad on seotud enamasti strateegiaga ja kui ohtatakse ühte hästi mängida, siis ilmselt ohtatakse ka teist. Magic on selline strateegiamäng, mis on oma olemuselt põhimõtteliselt lauamäng, aga ta on kaartide kujul ja ta on selline muutuv mäng, et ei ole selline, et sa nagu ostad kohe valmis komplekti ja siis sa jäädki selle ühe komplektiga mängima seni, kui olid ära tüütud. Vaid ta on selline mäng, millele on kaarte tehtud rohkem, kui sul mängimiseks korraga vaja on ja sa saad neid kogu aeg muuta, et sul ei oled nagu seda, et sul tekib see tüdimus, vaid saad alati lihtsalt muutama neid kaarte ja siis on jälle teistmoodi mängimine. Minu mõelest Etsi Magic Commune on hetkel suhteliselt produktiivne. Et meil toimuvad iga nädal mitmed turniirid, plus hästi palju niisuguseid salamängureid, kes mängivad lihtsalt enda sõpradega, vaikselt kodus või koolis või kus iganes. Et mina ise olen tegutsenud noortekeskustes Magicu promomisega ja tean ka väga palju lihtsalt selliseid mängijaid, kes käivad mul küll poest toodet ostmas, aga nad kunagi ei näita nagu turniirile. Mängitakse, igal pool mängitakse, palju mängitakse. Et Magic on üks nagu selline, kus ma ütlen, lööke rahvulga tõndis. Et kui kedagi Magic Commune või selline rohkem huvitab, siis Eesti Magic mängijatel on oma foorum olemas, ehk maagia.net. Maagia.net on siis selle aadressiks. Ja ta huvitab, otsib üles, vaadaku, suhelgu meiega, me ei hammusta eriti kõvasti. Mängijaid üle maailma on rohkem kui miljon ja lihtsalt kirjutada ka Magic the Gathering lihtsalt Googlesse sisse ja leiab vastelt rohkem kui ilmselt juba kunagi ära lugeda. Mängin StarCraft 2, Team Fortress 2 ja LoL liiga. Mis on su lemmik champion League of Legends? League of Legends on see, no see kogu aeg nagu rotateeruvad, siis kui mingi uus tuleb välja saab seda proovida, aga hetkel on ikkagi Akalion lemmik. Üritus on fun, palju huvitavad inimesi on koos, et ei olegi nagu selle lolli community'ga nagu muidu nagu kokku puutunud. Et siis siit on palju uusi tutvusi ja hästi palju huvitavad mängimine saab proovida, mida pole varem näinudki. Mis sa arvad, kas Eestis võiks rohkem toimida sellised üritus? See on nüüd väga hea küsimus. Ma kujutan ette, et need võiks olla tõesti nagu rohkem. Aga ma ei taha nüüd seda, et mis jutuks, et oleks niimoodi, et toimib iga nädala vahetus ja siis keegi ei viitsi kohale tulla. Rohkem kui rahva massi on, et see on nagu palju huvitavam.
et võib-olla olekski nagu ära planeerida niimoodi, et kaks korda aastas ja siis tuleb hull mass kohale ja siis on ta väga palju fun.